Үтүө күнүнэн. Мин маннык иччилэри кытта кэпсэттэхпинэ, туох диэн сахалары туох диэн мөҕөөччүлэр. Бу өбүгэтин уонна иччилэрин умнан туран быһаччы айыы таһымыгар таххаары гынар диэн. Оннук били Холобур, мас хилистээх буолар дии, мас туохха сиргэ үүнэн турар. Уонна кини эмиэ ийэлээх-аҕалаах курдук бу ханнык эрэ мастан сиэмэ түспүтэ, бу сиргэ иҥэн онно тирэхтэнэн үүнэн таххар. Ону биһиги омук онно бэйэбит силиспитин-мутукпутун билбэккэ сылдьан, өбүгэбитин, иччилэрбит ааттарын иин билбэккэ сылдьан хайдах даҕаны оннук айыы таһымыгар үүнэн таххыбаккын. Мас салгыҥҥа сатаан үүнэн турбат. Оннооҕор соҕотох туран алааска турбут маһы тыал солоон кэлэн охторон ааһар дии. Ол курдук били биһиги бастаан усан айыыларынан эрэ муҥурданан олорбокко бастаан бу тулалыыр бэйэбит тулабытыгар баар уонна бу орто дойдуга баар олох наардааһынын үчүгэйдик үөрэтиэхтээхпит буоллаа дии. Ону бэйэбит өбүгэбитин кытта бастаан ситимнэһиэхтээхпит, ийэбит аҕабыт өттүттэн. Дьон бу өбүгэ туһунан билбэтэ да буолуо, өбүгэ диэн тугуй, төрүччү диэн тугуй, өбүгэни кытта ситимнэһэбит диэн ол хайдах буоларый, тоҕо ситимнэһэбит. Дьон бары саныыллара буолуо, өбүгэбитин кытта бары ситимнээхпит диэн. Оннук буолбатах. Оннук буолбатах буолан элбэх баайы кыһалҕа баар, кыһалҕаттан кыһалҕа, ыарыыттан ыарыы. Уонна туох биһиги бу айыылар ааттарын чэ бу айыылар ааттара хантан кэлбиттэрин билбэппин, олоҥхо айан кэпсэппиттэрэ буолуо, урут эмиэ оттон айылҕалаахтар улахан ойууттар, удаҕаттар олороннор кинилэр хаалларбыт наследиелара буоллаҕа дии. Онон баран, холобур, ити Ведайын кэпсэнэринэн, бу куйаар иһигэр 33 айы мөлүйүөн айыы баар диэн кэпсэнэр дии. Онтон биһиги олох аҕыйах ааттары билэбит. Уонна бэйэбит иччилэрбит тустарынан олох даҕаны киһи этэ да барбат дии. Бары ааттаахпыт-суоллаахпыт уонна туох Чэ бу сир иччитэ, уот иччитэ, уу иччитэ индиэбит эрэ курдук ааттыыбыт. Ону бу аһаатар бэйэбит олорор сирбит иччилэрин ааттарын билиэхтээхпит. Ону мин билигин бу туохха олоробун Туймаада хочотугар, дьоллоох Дьокуускай куоракка. Ону бу Туймаада хочотун ким эрэ ханнык эрэ улахан иччи, ну туох сирин этиэхтээхпин, иччилэр эмиэ таһымнарынан арахсаллар. Төһөнөн кыахтаахтар, төһөнөн өр олорбуттар бу сиргэ бааллар даҕаны кинилэр сабардыыр кыахтара улаатан таһымнара үрдүк буолар. Уонна иччилэр эмиэ киһи курдук тохтоло суох сайдыахтаахтар. Ити хайдыы сокуона уосайынан бу орто дойдуга барыларыгар тиксэр. Барыларын таарыйар уонна барыларын хаарыйар. Хайдыбаккын туораан биэриэхтээххин. Ол курдук иччилэр эмиэ хайдыбаттар, эмиэ туораан биэрэллэр. Көһөн биэрэллэр, хайдыыны батыһаннар. Ол онно хайдыы буолбатаҕына туох барыта кэҕиннэҕинэ, уосайынан киһи аймах эрэ буолбакка, иччилэр эмиэ сайдыбат муҥнарыгар тиийдэхтэринэ, оттон итинник библейскэй улахан потоптар онтон мантар буолаллар буолуо дии, алдьархайдар. Ол иччилэр хайдалларыгар дьэ бу киһи аймах бу орто дойдуга олорон көмөлөһүөхтээх. Ону бу бэйэбит иччилэрбит тустарынан аһаатар Бу Туймаада хочотугар ханнык эрэ иччи маннык сабардаан турар буолан, бу Туймаада хочотун үөһээттэн көрөн олорор буолан, манна куорат тэриллэн турар. Куорат мээнэ ылан манна көҥүлэ суох баар буолбатаҕа. Өскөтүн нууччалар кэлэннэр ол кириэпэс көҥүлэ суох кириэпэс туруорбуттара буоллар, сахалар кэлэн маны көҥүлэ суох ураһа туруорбуттара буоллар, бу маны эмиэ бу сир уот көстүбэт хаһаайыннаах буолла ини. Ол ону өлүүтүн халаан уута ыла туруоҕа этэ. Ардахтар, тобурахтар, оннуктар, манныктар кэлэннэр араас омуктары аҕалан бу омуктары кыдыйыахтара этэ. Чэ, осенэн көҥүлэ суох да буолбат. Ол курдук биһиги Туймаада хочото Туймаадабыт хочото эмиэ туохтаах, хаһаайыннаах. Ону ол хаһаайына ити туохха бар Чочур Мырааҥҥа уонна кини ааттаах Туруутай диэн ааттаах. Ол ону билиэхтээххит. Ону Бу куоракка көһөн кэлэр дьон иҥиэххитин толуҥхутун баҕарар буоллаххытына, дьиэҕит-уоҕут табыллыбат буоллаҕына, олоххут уосайынан бу куоракка табыллыбат буоллаҕына, ол туруутайгытыгар бараҥҥыт, били ас кээһэҥҥит киниттэн көрдөһүөххүтүн сөп. Билигин ити мырааҥҥа дьоннор оннооҕор үөһэ таххаллар, Эргэлэр тураллар, онно тиийэн дөлбө хомустаан, бэйэҕин билиһиннэрэн, хантан кэлбиккин, туох сыаллаах-соруктаах, тугу баҕараргын иҥкэ онно били этэҥҥин киниттэн көрдөһүөххүн сөп. Оччоҕуна кини сөптөөх дьаһалы оҥорон, эн бу сиргэ иҥэргэр, эн уонна бу сир-дойду эйигин ылынарыгар, табыллыылаах аартыктарын арыллалларыгар уосайан көҥүл биэриэҕэ. Онтон ити Киһилээх хайаларын иччилэрэ Киһилээх хайаларын эмиэ ким эрэ сабардаан турар, ол кини аата Отоорой диэн, Отоорой, Туруутай уонна биир улахан иччи аата Отоорой диэн. Онтон Байкал ити Сөй күөлгэ бардаххытына, ол онно хаамай-хаамай кырдьаҕас уонна улахан иччи баар, кини аата Ойоокоон диэн. Ойоокоон Бу уот иччитэ туһунан этиэм этэ. Мин уот иччитэ ити тойтооннор диэннэр бааллар дии. Ити тойтооннор диэн эһиги Тойтонова, Тойтоон иин диэн аймахтар ааттарын бааллар. Ону эһиги билиэхтээххит. Эһиги ылар ити тоҕо итинник араспаанньаны дьаһайдьаҕытый диэтэххэ, эһиги уот иччитэ сабардыыр аймаҕа буолаҕыт, уот иччититтэн күүс ылаҕыт. Ол иһин тойтоон диэн диэн эһиэхэ иҥэн сылдьар. Ону толкуйдаан көрбүккүт дуу, уо дуу, Сунтаар индики бааргыт баһылаах, онно мин дэриэбинэбэр эмиэ тойтооннор диэннэр бааллар. Ону билиэххитин наада. Уоту кытта үчүгэйдик алтыһыахтааххыт, оччоҕо доруобай, күүстээх, үчүгэй сылдьыаххыт. Тоҕо диэтэр, уот иччитин кистэлэҥ аата Тойтоон диэн буолар. Мин иччилэрим уоту алкылларыгар Тойтоон кырдьаҕас диэн көрдөһөллөр. Оччоҕуна дьэ кини мичик гынан үөрэн-көтөн били кэпсэтэр. Уонна Туох туох диэн этиэхтээхпин, хас биирдии омук бу сиргэ аналлаах баар сөп. Уонна омуктар сабардыыр улахан тыыннаах буолаллар. Бу биһиги бу киһи турар, онтон Өбүгэ турар, онтон иччилэр тураллар, онтон бу сир халлаан иккэрдигэр Үөһээ дойду уонна Орто дойду икки ардытыгар улахан туохтар бааллар. Кинилэр иччилэр диэн ааттамматтар, бэйэлэрин билиһиннэрдэхтэрэ тыын, тыыммын диэччилэр. Олус олус били мин ол төһө хаастаахтарын иһин бу диэн эппэппин, ону биһиги сахалары сабардыыр тыын аата Дьуруһуун диэн ааттаах. Дьуруһуун Хаамай-хаамай кырдьаҕас тыын дииллэр. Ону били сахалар ону билиэхтээххит. Онтон казах омук диэнэ. Ону ити дьуруһуун ити эр киһи тыыннаах. Эр киһи тыын эр киһи иччи ин диэн этиллибэт, но эр киһи тыыннаах диэн өйдүөххэ сөп. Кини олох Саха сирин сабардаан турар тыын буолар. Онтон казахтар киэннэрэ дьахтар тыыннаах уонна Раиля диэн ааттаах. Ону ити Казахстаҥҥа иһин барар буоллаххытына, онно олохсуйуоххутун, оҕоргутун иһин үөрэтиэххитин баҕарар буоллаххытына итинник ким сабардаан турарын, кимиэхэ бу ааттаан көрдөһөргүтүн игин билиэхтээххит. Чэ итинник ити мин били турукка киирдэхпинэ итинник кэпсэтэбин ону сыра аайы били бииртэн бииргэ аты туох диэн буоларый элбэх баайы информацияны ааты били ааттыыллар хайыыллар ону били кэпсээн бу маннык дьоммут. билэллэрин туһугар уопсайынан этиллиэхтээх уонна дьон кинилэргэ кинилэри кытта алтыһа үөрэнэннэр олохторо тупсарыгар, онно бэйэлэрэ туһа дьон буолалларыгар уопсайынан информация тарҕаныахтаах. Уонна өссө туох Чурапчыга ити Майа Баалы диэн сир баар. Ол онно баар улахан ыччаата Мааччыйа диэн. Мааччыйа. Ити Бэстээххэ бар Хотун Мааччыйа аата аата кини кини кинини аата буолуо. Өссө өссө элбэх иччилэр ааттарын эппиттэрэ даҕаны итинник били словарь курдук оҥоһуллан дьоҥҥо били оҥоһуллан тахсыан наада. Биһиги бастаан бэйэбит өбүгэбитин кытта ситимниэхтээхпит уонна бу орто дойдубут иччилэрин тустарынан үчүгэйдик билиэхтээхпит, кинилэри кытта алтыһа үөрэниэхтээхпит, ол онно тирэҕирэммит дьэ үүнэн таххыахтаахпыт. Онон дьэ барҕа махтал.